Talakad. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu, malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. King grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan na at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti kang Kristong Ginu mi. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. Kaniting pamagbalik tamu king ordinaryung panaun, pasalamatan taya ing Apung Ginu karing dakal a grasya at kalam a pagkalub na kekatamu king aldo-aldo tamung pamibie-bie. Pasalamatan taya karing taung lulugud kekatamu, lalung-lalu na ring pamilya tamu. At kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing sakramentu ning lugud nang Kristo, tanggapan tamu ing mayna tamu, ing palpikasala tamu, at kailangan tamu ing pakalulu ning Apung Ginu. Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing sikanan da ring sablang manalig keka, malugud mung pakiramdaman ing panalangin mi. Pauli ning kaynan a katutubu ning pangatau mi, ala kaming arapat nung ala ka. Saupan mu kami king grasya mu, ban atuparan mi la ring kautusan mu, at pamatulan da ka king kapagnasan at dapat mi. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Miras la ring Israelita king disyerto ning Sinai, at migkampu la king lele bunduk ning Sinai. Minukyat ya king bunduk i Moises ban makikit king Dios. Minaus ya keya ing Ginu ibat king bunduk at sinabi na keya ing sabian na kareng Israelita ing anti kanini: Ikit yu nung nanu ing depat ku karing tau Ehipto, at nung makananu ra kayung dela keti. Antimo nung makananu na lang darala ning agila karing bagyus na ring malutub na, at inuli ra kayu keti kanaku. Ngeni, nung makiramdam kayu kanaku keti at tupad king kanakung kasunduan, ikayu ring maging sarili kung balen. Kanaku ya ing mabilug a yatu. Dapot ikayu mung bukud ding taung pinili ku, ing balen a mitagulaling mung bukud kanaku, at sumuyu kanaku bilang pari. Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat. Itamu ing balen na, tupa na ning kawan na. Itamu ing balen na, tupa na ning kawan na. Itamu ing balen na, tupa na ning kawan na. Itamu ing balen na, tupa na ning kawan na. Itamu ing balen na, tupa na ning kawan na. Itamu ing balen na, tupa na ning kawan na. Dalitan me ing Ginu, o meto yatu. King mipnung tula samban ye. Lumapit ko keya, kambe ring masayang dalit. Itamu ing balen na, tupa na ning kawan na. Itamu ing balen na, tupa na ning kawan na. King lalanan yu king Ginu, ya ing Dios, ya ing linalang kekatamu, at ban dinaka tamu. Itamu ing balen ing balen na, tupa na ning kawan na. Itamu ing balen na, tupa na ning kawan na. Ing Ginu mayap ya, alang kayangganan ing lugud na. Matapat ya kapilan man. Itamu ing balen na, tupa na ning kawan na. Itamu ing balen na, tupa na ning kawan na. Itamu ing balen na, tupa na ning kawan na. Itamu ing balen na, tupa na ning kawan na. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kanitang kasalukuyan tamung alang akarapat, king panaun a tildu na ning Dios, mete ya i Kristo para karing taung makasalanan. E mayan king ninuman ing paimate ya alang-alang king metung a taung makatuliran. Mekad, para king metung a taung mayap, ating bisang paisubu agyang king kamatayan. Dapot mete ya i Kristo para kekatamu, kanitang makasalanan tamu pa. At iti patunayan na king kaluguran na katamu ning Dios. Anti na ning ngeni malapit ta na king Dios, king kapamilatan ning kamatayan nang Kristo, e kasi lalu tamung asisiguru king ya iligtas na katamu king kasbunan ning Dios. Kanitang milabas, meging kasalang na katamu ning Dios. Dapot milapit tamu keya king kapamilatan ning kamatayan ning keyang Anak. Ngening metanggap ta na king Dios, lalu tamung ayasahan ing miligtas tamu king kapamilatan ning bie nang Kristo. Aliwa mu yan, magsaya tamu king Dios king kapamilatan ning Ginu tamung Jesucristo, uling kapamilatan na, meging kakaluguran na katamu ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Malapit ne ing kayarian ning Dios. Sisian yu la at painggulutan ding kekayung kasalanan, at maniwala kayu king mayap a balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, panakit nang Jesus karing dakal a tau, kelunusan na la, uling maliligalig la, at e ra balu ing daptan da. Anti la waring tupang alang pastul. Inya ngana karing alagad, dakal pin tutu ing palutan, dapot ditak la mu ring papalut. Uli na nita, ipanalangin yu king makibandi king palutan, king paralan yang talapagobrang tumipun king keyang pupul. Inaus na lang Jesus mitipun arapan na ring 12 nang alagad, at pikaluban na lang kayupayan makapanabi karing marok a espiritu, at pakayap king sablang sakit at kapanamdaman. Deti ila ring lagyu ra ding 12 apostol. Muna i Simon, a mayayaus Pedro, i Andres a kapatad na, i Santiago at i Juan a kapatad na, ding anak nang Zebedeo, i Felipe at i Bartolome, i Tomas at i Mateo a talapanyingil buis, i Santiago anak nang Alfeo, at i Tadeo, i Simon a aktibista, at i Judas Iscariote, ing migtaksil kang Jesus. Tinubud na lang Jesus kambe ning panabilin nang anti kanini, e kayu lulub king teritoryu ring pagano, ni e kayu lulub king sasakupan ning Samaria, nune munta kayu karing tupa nang melili ning balen ning Israel. King pamaglakad yu, ipanaral yu king ing pamagari ning Dios malapit na. Pakayapan yu la ring masakit, pasublian yung mie ring mete, pakayapan yu la ring leprosuan, panabi yu la ring demonyu, alang bayad yung tinggap, inya alang bayad yu namang ipagkalub. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Mipuri, mipuri ka, Ginu. Mipuri, mipuri, aleluya. Sibayu pu, mayap a abak kekayu ngan. Paki-greet ye pu ing kasiping yung good morning, ne pu. Atin pung metung a tau makwalta, aktibu ya king parokya, maralas yang sisimba. Atin taung ini, atin yang atlung anak, mangalati, elementary graders pa mu. Minsan a bengi, buri nong ituru rening atlu nang anak tungkul king pamagmalasakit kareng mangailangan, kareng kalulu. Ngana karela, tara, siklaud tamu king arapan na ning altar, at pangadi tala retang pamilya keng banda tamu a makalunus kabilian, ngana. Sabi da reng siping tamung bale, maralas e la makapangan makatatlu pati ngapun. At retang anak na, e la mag-aral, ngana. Malulunus ku karela, ngana ning tatang, magkasakit la rugu. Nya, agkatan no rening atlu nang anak ban pangadi da la rening pamilya. Dapot ngana ni rening anak, ing pangane ngana, "Daddy," ngana, "e tane kailangan istorbuan ning Apung Ginu," ngana. "Itamu, karakal ta pamangan. Ot e tana la dinan," ngana. "Itamu, makatanam ta mamangan pati ngapun. Ot e tana la dinan." At ngara pa rening adua, "Wa pin, Daddy," ngana, "sobra-sobra ing pamangan tamu. At kaybat, kilala mu ne man ing principal, ot e mu pakisabi retang anak balang makapag-aral. At dinan mi lang imalan a sulud da balang makapag-aral." Ining tatang, nasa nong iturung mayap a ugali rening anak na, dapot bandang tauli rening anak, ilang mituru king tatang king metung a importanteng leksyun king bie, ne pu. The prayers and good wishes are not always enough. Ing kanung tutung concern kareng mangailangan, it demands positive action, ne pu. E sapat ing malulunus ka mu kabud. Malyari kang gawang paralan nung atin kang asaup, ne pu. King ebanghelyung dimdam tamu, kabud ikit no ning Ginu ring dakal a tau, melunus ya, nganang San Mateo, balamu tupa lang alang pastul, dapot e ya kabud melunus ing Ginu karela. Inaus no ring alagad na, inaus no palagyu ring 12. Ngana wari karela, tara, saupan tala. At dininan nong upaya, manabi kong demonyo, ngana, magpakayap kayung masakit. Lingapan yu la't pantunan yu ring tupa nang melili ning Israel, at ipanaral yu ing mayap, ngana. Kabud melunus ya ing Ginu, ginalo yang agad, menuki ya pa rening alagad na. At ngeni itamung ausan na at tutuki. Ngana wari kekatamu, galo kayu. Galo ko pu kanu. E kayu kabud malulunus, ne pu. E yu kabud matatagkil a pusu. Do not just stay or remain on the level of emotions. Atin tamung agawa, asaup. Napun pu mipanaunan ining banwaan yung papialung king korason kareng anak. Siguru pu, ikayu reng aliwa mimialung kayu, ne pu. Pasalamatan ko pu rening BFC, PPC ampong kayanakan a migpapialung karening dakal a anak napun. Manibat alas 9 anggang alas 4, mamialung la, mamangan la, nung kabsi. Alang masalese king pialung da, pero nung kasaya. Mekad mikikilala la, mabsi la, at bandang tauli, pendinan dong premyu, bag. Paniwala ku pu keni Betis, metung kakasaya ku dakal mapagmalasakit kekayu. Tutu pu ita? Hello? Dakal pung maganaka kekayu. Ing aliwa tahimik la. Pero gagalo la. Maralas e la pabalu. Alang bulad, sasaup la. They reach out. Duduang da ing gamat da, kaya dua pang gamat. Without taking over. E la pautang a lub. Holding without withholding. E la man bisang pabalu. Pota pu ating second collection kareng kapatad tamu king Mindanao, kareng mengayunan. Pamikatagun pu iti, ban magmalasakit tamu. Ing Ginu ngana, alang bayad yung tinggap, alang bayad yung idake. The gifts you have received, give as a gift. Tutu naman pu nung isipan tamu, karakal tana grasyang tinggap king Apung Ginu. Dakal tana blessings tinggap. Neng kai, e tamu man deserve. E tamu man pangaintuliran. Daratang ing grasya kekatamu. Neng kai migit pa king asahan tamu. Migit pa king kailangan tamu. Nya palage ku ining sangkan obat ausan na katamu ning Apung Ginu magmalasakit at sumaup ngeni. On the other hand, tutu mu naman pu, ding aliwa, tutu pipagalan da ing nanu mang atyu karela. Ne pu? Migsakripisyu la, mibata la, migpursigi la, minawa la, migkasakit, mengasakitan, at dinalan kapagsubukan. E tala sisi nung e la pa masikan a lub sumaup, ne pu. O sakaling mikakunu la pang midake. E kad pangadi tala, e tala husgan. Sana datang ing aldo, mibuklat la pusu, kapanamdaman. Tandanan tamu, we do not own anything keni king yatu. We do not own the gifts we receive from God. Binye nang laus lub kekatamu. Mekad magtiwala ya kekatamu. Pagkatiwala na katamu king grasyang babie na kekatamu, na agyu tamung idake karing aliwa. Ing Ginung Jesus dininan nang upaya, power, ding alagad na uling tiwala ya karela. Pagkatiwala na la king obrang pamagligtas kayabe na. Makanyan mu naman ing tiwala na ning Ginu kekatamu. Babie na ing grasya na, ing oras, talentu, pibandian, at mialiwa pa, sana e tamu pagkait si-share karing aliwa. Maniwala ing Apung Ginu na agyu tamung magmalasakit. Ing stewardship pu, it's not ownership. Ne pu. It challenges us not to be takers only, but to be givers and sharers of God's blessings and graces. Maybe out of justice and out of love, especially. Ing Ginu e na serilinan ing upaya na. Dinake na iti karing alagad na, ban dakal lang misopan, ban dakal lang makinabang, mipaldan, ban dakal lang miligtas. Sana makanyan ing panalangin tamu kaniting misa. E tamu sasarilinan ing tatanggapan tamung kalam ibat babo. Nung agyu tamung i-share iti, ipanalangin tamu deng didinan tamu, abitasa ra naman ing ganaka na ning Apung Ginu, ing lugud na karela. Pupusan ke pu king metung mu naman kuwentu. Atin kanung metung a taung migugunam, mimisip malalam tungkul kening turu na ning Ginu king ebanghelyu, to give without counting the cost. Sasaup at e manayang kapalit. Mimisip ya at migugunam kasi ing taung ini, pipagalan na ing atyu kaya. Miyangat ya bie uli ning pamagpursigi na. Mag-share ne man karing mangailangan. Sasaup ne man. Dapot dinatang ing puntung balamu, mepagal ya. Mepagal yang sasaup. Apansinan ne neng kai, balamu reng lalapit kaya, magsamantala na la mu. Ginu, ngana, saupan mu ku. Intindian lalu ining amanu mu. E mu ku sana paisaul king nanumang tuksu. E ku sana isipanan marok reng lalapit kanaku. But the more he prayed, the sadder he became. Lalung babayat king lub na. Intindian ining hamu na ning Ginu. Minsan uling desperado ya, an angel of God came. Ne pu. "Obat malungkut ka?" ngana ning anghel. "Malungkut ku pu," ngana, "uling babayat ya ing pamanintindi ku kening hamu na ning Apung Ginu, to give without counting the cost." "Buri na ba sabian," ngana king anghel, "that I will give to anyone again and again and again without letting up?" ngana king anghel. "E ku ba dapat sumawa?" ngana. Mekibat ya pu ing anghel, ngana, "Ali naman. E naman makanyan. Ing kailangan mu mung idake, yapit ing tinggap mu king Apung Ginu. Ing tinggap mung grasya king Apung Ginu, yang i-share mu, lalu na karing mangailangan." Ngeni, ngana ning anghel, Atin ya waring e binye keka ing Apung Ginu. Ngana. Tutu, ngana nining tau, ing e gana-gana binye na pu ning Apung Ginu. Actually, e ya tutuknang babie kanaku. Ngana ning anghel, "O, ita naman pala," ngana. "O, ba't malungkut ka pa? Dapat sana masaya ka. Magpasalamat ka. Uling e ya tutuknang babie grasya ing Apung Ginu keka." Itamu pu iting pangadi tamung parati. Sana e ya tutuknang babie kalam ing Apung Ginu king balang metung kekatamu ngan. Amen. Talakad tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalu nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie at mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, ban kayabe na, makapakirame tamu karing tau at apakayap ding sugat da king upaya ning Dios. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, ipayabut mu karing pamuntuk ming pampulitika ing kamalayan a dakal la karing kalulu ning lipunan, ding alang tuknangan, ding takas karing sarili lang karinan, ding alang kapanintunan, ding pepaimburisan da ring karelang pengari at asawa. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, balikdan mung mipnung lunus ding talasalpantaya mung alang pastul ban manimuna karela, ding parokyang alang pari o e sapat a pangalingap, ding siralub at pastul a kulang na masabal. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, ipayabut mung lawan mi lang mipnung lunus ding kayanakan a alang parasan o alang mamantabe, ding matuang malungkut king karelang pamagdili-dili, ding sirang pamilya at ding miyayabe king e matampang pamiasawa. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, balikdan mung mipnung lunus ding kekaming komunidad. Pisan metungan mu la, bustan mung tanggapan do reng migkamali, at matula rong lingapan ding sabla. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Jesus, mayap ming pastul, kapamilatan ding kekang alang bayad a kalam, meging tutu kang mayap kekami. Ipayabut mung ayapusan mi iting ganaka mu at kayapan karing sablang taung mangailangan. Panimunan mu kami, O Ginu, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan dereting ain ning tinape at alak, kaburian mu king meto ketawan, mangabiayan ya kaniting pamangan at mibayu sikanan kaniting sakramento. Pagkalub mu naman sana kapilan man, king ding katawan at kaisipan mi, e la magkulangan kaniting kasaupan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. King pamailasa at pangasubli nang mebie, timawa na kami ibat king pamanalipan ning kasalanan at kamatayan, at pikaluban na kaming dangalan maging lahing pinili, suging pari, banal a kapulungan, balen a iniwi. Numan karin, ibulalag mi la ring makapagmulalang dapat mu, uling ibat king karalamduman, inaus mu kami papunta king makapagmulalang sala mu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinawa ning bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti kayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti kayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Angga na king latang pasibayu. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Aleluya, aleluya. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu king penandit ning pamangailangan, manalangin tamu antimo nung makananu na katamung tiru ning Ginu tang Jesucristo. Keti sulip anti banua, ipamintun ya ing lub mu. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi Jesucristo. At ing kayupayan, at ing kayaygayan, O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang tayu pu ing waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mayap a abak pu kekatamu ngan. Atin tamu pung second collection ngeni para karing miapektuan lindul king Mindanao. Dakal pung salamat king kekayung saup. Dakal pung salamat king saup yu. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, iti sanang banal a pamakinabang a tinggap mi keka, anti ning pawagan na ing pangayagum mi keka, mamunga mu naman sanang tune kametungan karing sablang galame na ning banal a kapulungan mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan.